Tarapung arat atum non pu non ben anta tuwar kawi pen jok un ipin khangjang lang. In Koirapon Nilip constituency andar Tarapung arat atum tuwar kawi pen a jok non pu non ben anta kisung pen jok un ipin khangjang lang. Jong dami ex-MP Horen Singh B MP Khibo Mahutsi Tarapung arat atumaphan tuwar nang pipo pupen Easton Limati nong ita sompi pik anlo sitami papleng pipepin anlo sarpalam the ki puason alo pengki jak det asike ar klikle det pusi sarlam the ki puason thak thaksi nong ike sompi det akama bangke klem pipe det lo ta itu yang pokok siang bangke nang paha panjang pena Tarapung adatame dari motor celengan pun dari motor celengan pulute poriborton asor karlo sitami kachilar avidet labangso photoke pachobai kalipenlo lake business ke claim atumlo jenetenesi garita ke ponanglo lasi lukelmesi pavitra rongpia phanta chuning ri lapen Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Mumen aphan chuning rilo towara bang framjin pen nang piason te mesenji puta Tarapung arat atum pen chuning ripon rinti tobar kabi pena joksi karlitang Rosmi terang pita apran ke damnang lo puta hawarara ratumpen ningje ponrinti inglongarat ki sungnai ki towar pen hin lo puta chithan ponthu ta itu yang pokok siang bangke nang paha panjang pena Tarapung adatame dari motor celengan pun dari motor celengan pulute